Ni Sa dua sa noda masu. Kalou dina, Jiova ni lewe vuqa, na Kalou sa dua bau. Kalou vakaiukuuku ka vakaiserau. Roboti vuravura na totoka talei ni rogo ni yacamuni. Keimami marautaka ni keimami rawata kina na bula. Yakavi talei na yakavi edaidai. Keimami sa tiko tale e matamuni me keimami lotu, qaravi kemuni. Vakavuvale yadudua era sarava tiko mai, sa vakavinavinaka kina vei kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Ni oti mai na cakacaka, qaravi oti na kena itavi ena siga levu. Ubia na wase ni vuravura oqo na buto ni bogi. Ni sa dui curu ina neimami matavuvale me keimami vakacegu tiko kina. Keimami marautaka na tiko vakavuvale, sa ikaono ni macawa oqo. Sa cavuti na vakavinavinaka ni sega na gole ki na valenilotu. Keimami sa tara cabocabo ni soro ena loma ni neimami vuvale me keimami qaravi kemuni kina. Yakavi saka nikua, sa masu na kena vakaleleci tiko na itukutuku vinaka ki na tadrua ni tikotiko oqo e Milverton Road, kei na veivanua ena veiyasai Viti, ni veiyasai vuravura. Au masu ni na semati keimami vata tiko na veituberi na kaukauwa ni Yalomuni ena yakavi edaidai, ka na vosa vei keimami, vakavulici keimami, tuberi keimami me na cava na soqoni oqo e vakaibalebale, e yaga ki na neimami bula, e laveti ka dua na tubu cake na neimami bula ni veiwekani, veikilai, vakabauti kemuni. Ni yalovinaka na neimami Kalou, ni vakavulici keimami tale mada ena yakavi edaidai. Keimami sa qai masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Kidavaki keda tiko na sema tiko mai ena yakavi nikua ena marau kei na bula vinaka. Sa veikidavaki ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Yaca e tolu e dua bau, sa dro kina na yalododonu sa bula. Na yaca talei tale ga ena gauna oqo, baleta na yaca oqo eda kauta vata kei keda ena vanua kece ga. Vanua cava ga o tiko kina, draki cava ga o tiko kina, cavuta na yaca oqo e tiko na itaukei ni yaca. Ya na ka e duidui kina kei na yacada. Kau dau veikidavaki tiko yani ena veisiga kece sara ena yaca e tolu oqo, ena noqu nuitaka ni na yacovi kemuni yani, ni o ni rogoca na yaca e tolu oqo, ena kauta vei kemuni na bula, na vakacegu, na sereki, na galala, baleta ni o cavuta ga na yaca, eratou tiko na lewe tolu vakalou. Sa vakabula tiko yani vei kemuni na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, duidui ni gauna eda na sema mai kina, eda na rogoca kina na vuli Vola Tabu oqo. Au nuitaka tiko ga na gauna ga o na rogoca kina, baleta na vosa ni Kalou e tu vata na kena ilumu. Ni sa lako ga na vosa ni Kalou e lako vata na kena kaukauwa. Kua na kaukauwa ena raragi iko tale ga ena ruku ni nomu talevoni, se ko sarava mai na TV, se nomudou lotu vakavuvale na yakavi nikua, ena tarai kemudou yani na katakata ni Yalo Tabu ni Kalou. Ni bula vinaka sara na qase levu, na vunivola levu. Vinaka sara vakalevu na dau sema tiko mai na nomudrau matavuvale lomani. Na ivuvu ni qase levu, vuvu ni vunivola levu. Drau sa bula vinaka saka. Bula vinaka saka na italatala qase e 59. Vakakina na italatala ni veitabacakacaka. Sa bula vinaka saka ina nomuni matavuvale lomani. Da duidui na vanua eda dui veiqaravi tiko kina. Vakavinavinaka ni ovici keda vata tu na loloma ni Kalou. Sa masu ni na vakalougatataki tiko na noda veiqaravi ena gauna eda donumaka tiko. Na ivakatawa na qase, au bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena tutaki tiko na cakacaka, na yatu i liu ni cakacaka ni lotu, na ivakatawa kei na qase. Bera na italatala ni sa tiko, kemuni na yatu i liu ni veiqaravi. Ka gata vakalevu tiko na nomuni sele ni veiqaravi. Kau nuitaka ni na maroroi tiko na qele ni sipi ka vakatawai vakavinaka ena gauna bolebole eda curuma tiko qo. Sa kidavaki kemuni na tuirara levu ni veiwasewase, tabacakacaka vakaitalatala, tabacakacaka vakavakatawa, tuirara ni veivalenilotu. Ni bula vinaka saka. Vinaka vakalevu na itavi bibi ni qarava tu ena kena maroroi tu na iyau ni lotu, kena raici tu na kena cicivaki na lotu. Vinaka vakalevu kemuni saka na veikomiti, na veisoqosoqo, veiliuliu ni veisoqosoqo, matasiga, kemuni na kena iliuliu, dau cakacaka na lotu masumasu, na dauvunau, kemuni na qasenivuli vola Siga Tabu, sa vakabula vei kemuni. Vakakina vei kemuni kece sara na veisoqosoqo lotu vaKarisito, na kena ulu ni veiliutaki, na veivalenivolavola, na qase levu, na vunivola levu, o kemuni saka na italatala, na itokani, ni bula vinaka saka. Vakakina vei kemuni kece na lewe ni lotu vaKarisito duidui eda sa veitiki ni yago, au vakabula yani vei kemuni. Na noda matanitu lomani, ni bula vinaka saka na turaga na peresitedi, nomuni matavuvale, vakakina na Prime Minister, nomuni matavuvale, na minisita e lewe ciwa, vakakina vei na ivukevuke ni minisita e lewe 12, e kemuni na vunivola tudei, na essential services, na tabana ni wai, tabana ni bokobuka, na mataivalu, na ovisa, mataivalu e wai. Au sa vakabula yani vei kemuni ena yakavi nikua. Kemuni na veiqaravi tu i valenibula, vuniwai kei na nasi, ni bula vinaka saka. Na qasenivuli, ni cegu tiko nomuni cakacaka, ni bula vinaka, vinaka vakalevu. Kei na qaravi voli na itavi. Noda vanua lomani, na veitiotio vakaturaga, na yasana e 14, matanitu e tolu, koro e 1193, ka vakakina na veitikina e 195, sa vakabula yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Au sa nuitaka na vosa ni Kalou ena vakaleleci yani, ena kauta yani na bula ena yakavi nikua. Se bera ni toso ena noda vuli Vola Tabu, au sa sureta na vuvale me ratou laga vei keda, Raica na Kena Totoka. Ni na oti na sere, au sa na tomana yani na noda vuli Vola Tabu. Levu sara na sere na noda ulutaga da goleva tiko na macawa oqo. Baleta ni da vakavakarau tiko na macawa ni vuvale ni macawa mai oqo. Au sa taura tiko mai na bogi e nanoa na vuvale vaKarisito. Na vuvale vaKarisito, sega ni taura vakaveitalia na vuvale, sega ni dua ga na vuvale. Au taura tiko ga oqo na vuvale vaKarisito, koya eda kaya tiko o keda ni da sa vuvale vaKarisito. Cava na ka e tukuna tu na iVola Tabu me baleta na vuvale vaKarisito? Baleta sa dua na leqa levu ena gauna sara ga oqo, dua na leqa levu e tiko ena vuvale vaKarisito. Da rai vakararaba, totoka tu na nodra bula na Hindus, na Muslim. Kedatou lotu vaKarisito, tou tayana tiko vakalevu. Au vakayagataka na vosa ya, tou tayana tiko vakalevu. Vosota niu sa na vakayagataka tiko yani na mataqali vosa vata ya. Datou sega ni taucoko tiko na nodatou bula vakavuvale. Tu na kena ituvatuva, gauna ni lotu ni mataka, gauna ni lotu ni yakavi, vaka e sega tu ya noda veitikotiko. Nodra tu vakavinaka ka e baleti ira na gone. Ia na vuvale, ka a buli me vuvale mamarau. Me vaka mai Iteni, ya na ka eda kila o keda, era sega ni kila o ira. Keda eda kila tu ya na lotu vaKarisito e buli, soli vata mai ki na lewa, na vakatubukawa tu oqo, o ira sega ni kila. Sega ni tu na nodra ivakavuvuli ya. E tiko ga vei kedatou na nodatou iVola Tabu tou mai kila kina. Na watida da raica ya na iloloma mai vua na Kalou. Vakatavulici keda kina na iVola Tabu. Lotu vaKarisito e dodonu me maucokona sara ga noda bula ena vuvale, o keda lotu vaKarisito. Kevaka e dina ni na veiliutaki na Karisito ka vuvale vaKarisito, e dodonu me na vinaka cake mai vei ira na Hindus, vei ira na Muslim, na veimatalotu Buddhist, veimatalotu era tu oqo, kedatou me datou na vinaka cake mai na veimatalotu tale eso era sega ni lotu vaKarisito. Baleta o kedatou tu sara ga na ivola dusidusi oqo na kena tekivutaki, ka tekivuna na Kalou, ko eda kila ni veibuli tu na vuravura oqo, ko sara ga e tekivuna na vuvale. Vakatabui vuvale me vakatubukawa, ka ra vakavaletaki kina na lewe ni vuvale me ra dau marau, reki voli kina na lewena. Soqosoqo makawa duadua na soqosoqo oqo, qase duadua, e qase mai na lotu, qase cake mai na matanitu, qase cake mai na vanua, na vuvale, na vuvale. Sega na vuvale na sega na vanua, sega na vuvale na sega na lotu, sega na vuvale na sega na matanitu. Ke sega na vuvale, ni sa tu na vuvale oqo, sa qai rawa ni basika na matanitu, basika na vanua, basika na lotu. Ia kevaka e lai leqa na vanua, lai leqa na matanitu, lai leqa na lotu, e lai lako mai vei na leqa oqo? O cei e mai vakavurea? Koya ga e lai lako mai na loma matavuvale oqo. Oya, ke via vinaka na matanitu, me vinaka na vanua, me vinaka na isoqosoqo lotu, ia, ko na soqosoqo taumada oqo me na vinaka, me na vinaka cake. Ena bula, eda bula tiko ena dua na vuravura sa lutu vakalevu sara na ka e baleta na bula vakavuvale. Sa dina sara ga na gauna oqo, sa levu sara ga na leqa ni vuvale ena gauna edaidai. Ia, o keda eda buli tu meda mai veitokani ga, tagane kei na yalewa, meda duavata tiko na tagane kei na yalewa ena gauna kece ga. Au nanuma tiko ga na ka au a biuta tiko na noa, na Dauvunau 49, sa vinaka ni lewe rua ka ca ni lewe dua ga. Dina ya. Raica tiko ni dua e sega ni vakawati voli, ena sega ni tu vata kei dua e vakawati. E vinaka cake ni lewe rua ka ca ni lewe dua ga. Kevaka sa bale e dua, ena tubera cake na kena isa. Qo tale ga, kevaka sa koto vata e lewe rua, e rau na katakata. Na Dauvunau 49. Dauvunau 49. Ia, sa nuitaka ni sa na vukei keda na vica na ka au sa kauti keda tiko mai kina bogi nikua. Na kena tovolei meda sa raica vakararaba yani na vuvale vaKarisito. Tekivu mada na kena bucini. Na kena bucini na vuvale vaKarisito. Au na tosoya na bogi nikua na bucini cake ni dua na vuvale. Au tara mada ga, au nanuma tiko na wekaqu, noda vuli tiko qo, au sega ni tara tiko na kena vakarautaki mai dua na gone yalewa, dua na cauravou, au sega ni tara mai ya. Au sega ni tara tale ga na kena bucini cake na vuvale, na veika au via tara wale ga qo meu vakaraitaka na bibi ni veika e dodonu me qai lai tiko. Au na taura vakabibi tiko au na loma ni vuvale. Sa Au sa bula tu na vuvale. E au na tara vakabibi tiko mai. Baleta na kavoro qai lai basika tiko i loma ni vuvale qo. Na kavoro. Sa vinaka na kena bucini ca na vuvale, yaga meda lesuva tale wale ga ya. Na nodrau veivosaki na lewe rua. Kila tiko na veivosaki a caka taumada mai. Na caka taumada na veivosaki ya. O cauravou sara na tukuna tiko vei vale, gone yalewa sara na tukuna tiko vei vale. Ni bera ni qai qaravi mai na karua ni kalawa na kena lai vakavanuataki. Rogoca tiko na ituvatuva oqo ni via vakabibitaka. Ni sa lai tekivu tiko na vuvale, me dau laurai lesu mai oqo. Me na laurai lesu mai, mo na dau nanuma na veika kece oqo. Nanuma tiko, sa na lai matai, vakavanua, sa qai tiko na vakamatanitu, sa qai lai tiko na vakalotu. Kena ibalebale ni da raica oqo, e dua na ka bibi na vakavuvale. Vei keda mada na kai Viti, na iTaukei. Na vakavanua sa buki ni veivosaki ka caka tiko mai. Kena sa lai vakavanuataki, se na kena ivalavala cava. A duguci, lakovi, vakarogotaki, levu na kena vosa eda vakayagataka tiko e Viti. Tiko na kena ivalavala ni rau sa veicavu, sa qai lai caka na bulubulu. Ia sega ni kena ivalavala dina ya. Vei au e valavala vakatevoro ya. Kua ni vakabulabulataki Viti na veicavu. Mo lai butakoca mai, ya na butaku. Sega ni dau butakoci na tamata. Sega ni dau butakoci na tamata. Susu vakavinaka tu mai, lako ga yani o iko lai butakoca tu mai. Sega ni dau butakoci na tamata. Me qai lai caka tiko na bulubulu. Na kena sala dina sa koto oti tu ga. Gone yalewa, ni da vakarorogo tiko mai, ke vaka o tiko loma ni matavuvale, kua ni o vakaio vakarawarawa. O iko sega ni dua na TV, se dua na washing machine, se dua na motoka mo lai butakoci tu mai. Sega. O iko e dua na ka bula, tamata, susugi, vakamareqeti. Kua ni o soli iko vakarawarawa mo vakaio tu ena nomu sese kei na nomu yalowai. O sa nuitaka ni o sa na rogoca na vosa bibi au cavuta tiko yani qo. Era levu na vanua mai vakabogivakataka tiko, au sa nuitaka, rogoca tiko, au sega ni via ririkotaka, au via tukuna ga na dina, e tabu qori. Au vakavinavinaka ni matanitu sa vakatabuya tiko na ka oya. Ke under 18, kevaka e veicavutaki, dou soqo sara toka ga, lako ena matanitu, na ovisa, vesuki kemudou kece mai na bera boro pauta tu ya, na ka kece ni marau tiko ya, vesu kece mai ya, ya na lawa tiko na qo. Na lotu e sega ni dau caka ya. E sega ni dau caka. Ke lotu vuvale vaKarisito, ni kakua ni vakabulabulataka. Da lai soqova tiko na marau ena loma ni vanabora. E dau soqovi ga ni marau na vakavuvale. Ni dua e curu savasava na gone, vakamau oti, soqovi tu na vanabula. Ya, ya na kena bibi. Sega ni dau soqovi na veicavu. Kua ni nanuma ni tovo vakaviti. E lasu tiko na ivakavuvuli qori. Qori e sega ni vaKarisito, au sega ni vakabauta ni dou na rawati lomalagi kina. Ke dou bulataka tiko na bula qori, ka me kainaki tu ni ka vakavanua. E sega ni ka vakavanua. Ka vakatevoro sara ga, qai valavala ca. Au sa tukuna vakadodonu niu kena tamata meu tukuna. Sa vinaka. Na kena qarauni na vakavanua. Nanuma sara tiko ni o sa lai tiko na matavuvale. Na gauna oqo, nanuma tiko mai ni ratou veitokoni tu mai ena cakacaka levu ni nomudrau lai tekivu na vuvale, na vanua, na matanitu, na lotu. Raica mada ena kena bibi ni matavuvale ka soqosoqo tauyavutaka na Kalou. Soqosoqo cava tale mada e veitokoni kina o ratou oqo? Soqosoqo cava tale? Lotu e qarava ga na lotu. Vanua e qarava ga na vanua. Matanitu e qarava ga na matanitu. Na matavuvale duadua e tu kina na ka e baleta na vanua me vakaitavi mai kina, e tu na matanitu me vakaitavi mai kina, qai tu na lotu me vakadeitaka na veika sa caka mai ena vanua kei na matanitu. Sa qai mai vakota, dregata vakadua na lotu, qai raica na bibi ni matavuvale. Raica na bibi ni kena tekivutaki na matavuvale. Sa sucu na gone, raica mada na kena ivalavala vakaviti ka tu mai liu. Vakawati mada ga, savasava na kena marau ni savasava ni Kalou. Na cauravou, na goneyalewa sa sega ni kunekune vakarawarawa na gauna oqo. Sa na yaga meda qarauna vakavoia tale mada na kena ivalavala vaKarisito. Sucu na gone, na kena vakamareqeti, kena keveti, na kena roqoti, na kena meketi, vakabogivataki, na veika kece ya, Na nona lai kau mai valenibula, waraki yani na vanua veiwekani. O, sa dua na ka talei na irairai ni matavuvale. Sa vinaka, ena siga nikua, na gole tu ga ni na sega ni rawa na vuvale vaKarisito, e sega ni mai bulabula na lotu. Rogoca sara. Sega ni mai bulabula na lotu qo ke sega na vuvale vaKarisito. Ni talia bini tu na vuvale, ka tekivu tu na lotu. Ni sega ni tiko na vuvale vaKarisito loma ni vanua ya, na lotu ena lotu gogo, lotu matemate, baleta na cava? Na vuvale sara ga e sega tiko ni lotu vaKarisito na vuvale qo. Veitalia e vakamau, veitalia e qaravi na kena lotu ni vakamau. Ke sega ni mai vuvale vaKarisito na vuvale qo, o ta e sega ni siga dina, o na e sega ni siga dina, ratou na gone ratou sa vakaveitalia, ena matemate na lotu ni koro ya, ni vanua ya, baleta na vuvale tiko ya sa bera tu ni lotu vaKarisito. Ena gogo na lotu ena vuvale sega ni vaKarisito ke bini tiko ena dua na koro. Kena ikarua, vuvale vaKarisito sa sui tu ni dua na vanua sa rarama ni tarai cake ni matanitu, dua na matanitu. O koya e sui tu ni dua na vanua, e sui tu, backbone of a nation. Koya na vuvale. Vakasamataka na sui tu, sema tu mai kina na ka ni yago taucoko. Gauna ga sa leqa kina na sui tu, paralasi na yago taucoko. Ya na ka au via tukuna tiko nikua. Ni tarai cake na matanitu, na vuvale e o koya na vakararamataka yani na kena tarai cake na civilization ni dua na vanua, the light to the civilization of a community, of the government. Na vuvale ena gauna oqo, kevaka sa vuvale vaKarisito, koya na vakararamataka tu yani, era veiliutaki. Ke ra vaKarisito na raica ni na rarama serau mai na irairai ni dua na matanitu, ni ra sa vaKarisitotaki oti kece tu, era lotu vaKarisito vakabauti Jisu. O ira era veiliutaki ka ra lewe ni matanitu, ra lako mai na dua na vuvale vinaka. Sa vinaka oqo na vanua rau vauci vata kina na tagane kei na yalewa ena loloma vaKarisito. Loloma vaKarisito. Rau sa mai vauci vata kina na vuvale. Meda nanuma ya, keda na veivuvale kece oqo, meda nanuma, oqo na vanua e mai vauci vata kina o keda ena loloma i Karisito. Kena ibalebale, me na kakua ni yali o Karisito ena matavuvale. E tiko na matavuvale sa caka tiko ga kina mateni veita, ena vinaka me raici lesu. E cava tiko na vuvale oqo? E sega ni muria na ivakasala, na veika kece. Ni da kila tiko na vuvale oqo a tauyavutaka na Kalou, eda sega ni noda o keda. Eda sega ni qai mai tauyavutaka, e sega ni bulibuli ka kina na tamata. Me qai kaya na tamata, oi, me sa caka mada na ka oqo. Me caka mada na vakawati, o tagane kei na yalewa, sega ni cakava na tamata ya. Sega ni bulia na tamata, tamata mai bulia levu tale na ka. Na vuvale e sega. Koya oqo e bulia sara ga mai na Kalou. Mo mai tamata tiko qori, ya na ka a lewa mai na Kalou. Ia au nuitaka ni da sa na qara na noda vuvale, me mai kavoro tiko na gauna oqo na kena sa lutu dromu na draki ni bula vakavuvale. E sega ni dodonu me na laurai ya. Vakabibi mada e Viti, ni tukuni tiko ni vanua lotu vaKarisito. Ia na kena vuvale sa kakaseresere, kakavorovoro, na veisere, na veibiu, sa bini tu oqo. E dina li ni sa lotu vaKarisito tiko o Viti? Da qai rai yani vei ira na kena veimatatamata, vinaka tu nodra tiko. Na cava sa yaco tiko vei kedatou? Na vinaka me datou sa dikevi keda lesu tale mada. Sa vanua era susugi cake kina na gone na ivakavuvuli vaKarisito. Qo dua na tikina bibi. Kemuni na veiwekani, na vuvale vanua mai susugi cake kina na gone ena ivakavuvuli vaKarisito. Kena ibalebale, keda na vuvale meda veivakavulici tiko ena ivakavuvuli vaKarisito. Au wilika mada yani na kena tiki ni Vola Tabu ena yakavi edaidai. E vaka koto oqo, kemudou tale ga na qase, oqo na Efeso wase 6 tikina e 4. Kemudou tale ga na qase, dou kakua ni vakacudrui ira na nomudou gone. Rogoca oqo. Ia, dou vakavulici ira ena ivunau kei na ivakavuvuli ni Turaga. Oqo na ka e noda itavi na qase, meda vakavulica vei ira na gone na ivakavuvuli ni Turaga. Na ivunau, na vosa ni Kalou, ya e noda itavi. ABC 1, 2, 3, Qori nei qasenivuli qori. Talatala sa kua, sega, au sega ni via tukuna ya, mo kakua ni mai vukea na luvemu. Dabe vata kei koya, nona vuli lesoni, tuberi koya kina. Ia, qarauna ga, de o sa lai goleva ya o iko na ta. O iko e nomu itavi mo sa lai goleva ya, qai sega ni goleva vua na luvemu me kilai Jisu Karisito. Qo na ririko levu kei na taqaya sa tiko edaidai. Sa levu tale na ka eda sa vakavulica vei ira na gone. Rogoci au sara, ta kei na. Kevaka o iko e dua na ta o vakarorogo tiko mai, se o iko e dua na cauravou vakarorogo tiko mai, se dua na gone yalewa vakarorogo tiko mai, na wekaqu, na idre ni gauna, na ibili ni vuravura sa tu qo, sa biligi keda tani mai na ivakavuvuli qo. Au lesuva tale, oi kemudou tale ga na qase, ta kei na. Kua ni vakacudrui ira na gone. Rogoca. Qo ga na ka mo dou cakava. Dou vakavulici ira ena dua na ivunau. Kena rua, na ivakavuvuli nei Karisito. Au taroga na taro qo. Vakacava na wekaqu? O iko sa tiko i ke? O veivakavulici tiko vei iratou na gone ena lotu, me ratou kilai Jisu, me ratou dau lotu, me ratou dau masu. Sa ra vakavulici tiko kina na gone me ra kila na masu, me ra kilai Jisu, me ra kila na veitiki ni Vola Tabu. Eda sa vakavulici ira tiko kina na gone se sa sega? Ke sa sega, fail. Fail na veiqaravi. Ena fail na nomu veiqaravi. Kena ivakadinadina qo, ni na lako na gone mai taudaku ni nona matavuvale, sa lai qaravi vuli na veika kece, qai sega tu ni sa raici Jisu. E fail na nomu veiqaravi. Baleta o iko sa sega ni cakava nomu itavi. Nomu itavi dina qo. Sa kaya na iVola Tabu, keda meda vakarorogo i kea. Sega tale ni dua na vuku, sega tale ni dua na ka meda kauta mai. Kua mada ni vakarorogo vei ira na vuku ni vuravura qo me ra vakavulici keda na noda vuvale. Sega, na ivakavuvuli dina ni vuvale tu ga i ke. Tu ga i ke. Ni sa rogoca tiko, ni da vakarorogo vei ira na vuku. Koya qo, sa tabu na veika na kuitataki. Ia na ivakavuvuli vakavuku. Ia ni ko lako ena iVola Tabu e tu kina, waraka na luvemu. Ena sega ni mate kina ko koya, o na vakabula na yalona mai eli. Raica mada na kena duidui. Bale mo qarauna vakavinaka. De eda sa na kauta mai so na ivakavuvuli vuku ki na noda bula. Na ivakavuvuli e sega ni vaKarisito. Nomu itavi. Ta, na, drau vakavulica na gone ena ivakavuvuli nei Karisito, sa kaya na iVola Tabu. Ia, na vuvale tale ga qo, e dodonu me vuvale, ulu ni vuvale na Karisito. Me ulu sara ga ni vuvale na Karisito. Na wekaqu, sa nuitaka na ulu, me ulu, me ulu. Sega ni ulu ni vuvale qo na Karisito, na cakacaka, sega. Sega ni ulu ni vuvale qo na ilavo. E sega, na vuvale vaKarisito, e ulu ni vuvale qo Karisito. Kena ibalebale ke ulu, o keda da kila vinaka na itavi ni ulu ki na yago qo. O koya, na wekaqu, rogoca, na ulu, o koya e lako kece kina, ka kece sara mai na qeteqete ni yavada i ra qo, mai na qeteqete ni ligada qo, e lako kece ki na ulu. Na ka e lako mai na yaloka ni matamu, lako ki na ulu. Ka e lako mai na rogo ni daligamu, lako ki na ulu. Na ka kece ya e lako, na mosi sara mai ra, e lako ki na ulu, me qai tukuna mai na mosi. Tauvimate, lako kece ki kea. Ia, e tukuni tiko mai, meda muri o keda na lotu vaKarisito, na vuvale vaKarisito, e ulu ni matavuvale o Karisito. Ulu ni vuvale. Da dui dikevi keda tiko mada. Na kena tiki ni Vola Tabu ni kau vakamacalataka tiko qo, ena qai lako mai muri. Ia au via tukuna ga ni sa ulu ni vuvale na Karisito. Dikeva na nomu vuvale. E ulu, e veiliutaki, e vakatulewa na ulu ena nomudrau matavuvale, se sa vakatulewa tu na ibili kei na idre kei vuravura. Ka e tukuna vuravura, na wekaqu, vei au, raica nomu iVola Tabu, maroroya kina na nomu vuvale. Ni sa ulu ni vuvale o Karisito, e tu tale tu ga na kena icabocabo ni soro. Tu na kena icabocabo ni soro, wekaqu. Sega ni dua na vuvale sega na kena icabocabo ni soro. Ke ulu ni vuvale o Karisito. Sega ni rawa. Talatala, me keitou tara e dua na ka ni cabocabo ni soro, vakacabori kina ni soro. Sega. Na noqu via tukuna qo, biuta e dua na gauna, cabora tiko kina nomudou matavuvale, kemudou vakavuvale, vakamataka lailai, vakayakavi. Me caka tiko na lotu. Caka tiko na lotu. Ia na nomudou tara cabocabo ni soro, nomudou matavuvale. Na gauna qo, eda sa, au nuitaka ni da sa na vulica e dua na ka. Vuli mada. Sa rui vinaka na COVID-19. Raica mada na kena vinaka. Cava na kena vinaka? Caka lotu ki na ivale. Kalouca sara eso na tama ena gauna oqo. Sa yaco mai oqo, qai lai roi tu. O iko sega tu ni kila na ka mo cakava nomu matavuvale, ni o sega ni caka lotu rawa kina. Vakaloloma na bula, ta. Vakaloloma. Talia nomu itutu cecere. Matanitu, vanua. Ena nomu kilai tu e loma ni nomudou koro. Qo na gauna ena laurai kina o iko. Ta, kei na nomu itutu, o rawa ni caka lotu se sega. Maumau, ke o sega ni caka lotu rawa tiko i vale. Sega ni caka lotu rawa i vale, maumau. Italia na levu nomudou ilavo, levu nomudou tiko vinaka, e maumau tiko ya. Baleta na yalo, sega ni o cakava rawa kina e dua na ka. Koya na tamata dina, sega ni o cakava rawa kina o iko ta e dua na ka. I vei nomudou icabocabo ni soro? I vei? Maumau na oga na veika kece. Ke sega ni dua tu nomudou icabocabo ni soro i vale. Veitalia na ka o tukuna tiko. Na matanitu, ena vanua, ena loma ni lotu. Ke sega tu na icabocabo ni soro i vale, dou sega ni dau lotu vakavuvale. Au sega ni okata ni lotu vaKarisito na nomudou matavuvale. Sega vakadua. Baleta sega ni rawa ni dua e kaya tiko ni lotu vaKarisito. Dua, sega ni ulu ni vuvale o Karisito. Kena karua, sega tu na icabocabo ni soro nodratou matavuvale. Sega tu ni dua na ituvatuva, tu ga na ituvatuva ni kana. Gunu tini mataka lailai, siga levu, yakavi, tiko ya. Tiko na gauna ni sara news na TV, tiko ya. Na gauna ni lotu vua na Kalou. O tiko voli i Viti, o kai Viti, o tukuna tu ni o lotu vaKarisito, qai sega tu na icabocabo ni soro nomudou matavuvale. Au via kaya ga yani, sa vakaloloma na matavuvale qori. Veitalia bini tu na motoka, veitalia bini tu na vale, veitalia dou kilai na nomudou cakacaka, sega ni dua na betena, dou vakaloloma tiko. Baleta ni gauna na yaco mai kina na dredre levu, tu qo ki liu. Na nomu matavuvale sega ni maroroi rawa na motoka, na vale, nomu cakacaka e tiko qori, nomu lavo kece tu qori, nomu kilai, nomu rogo. Na sega ni maroroi kemudou vakavuvale, eratou na tagi na luvemu ena vukumu. Baleta o iko sega ni vakadeitaki iratou tu ena dua na ka vaKarisito ena gauna oqo. Na wekaqu, rogoca. Kevaka e dua o iko rogoca tiko qo, nanuma nomu friend, na kila tiko na nomu vuvale e vaka tu na ka au tukuna tiko qo. Na wekaqu, send-taka vua. Share-taka vua na itukutuku qo. Share-taka vua. Baleta na ka kece tu qo, it's not a security. Ena veika e tiko mai liu qo. Na vale, na motoka, na cakacaka, na ilavo. Ena sega ni maroroi iratou na luvemu. Eratou na lai tagi na luvemu e liu qo. Ena yate, o cei ena yate dei? Na yavavala ni vuravura veika na yaco mai. Rogoci au, o ira ga era raica na nodra iVolatabu, ko ra lotu toka vakavuvale. Ko ra lotu vaKarisito. Ko qo, era qai lai yatu dei kea. Na nomu ilavo, nomu rogo, nomu cakacaka, nomu motoka, kena levu, nomu vale, ka kece ya, sega ni nona betena vei iko na veika sa tiko e liu qo. Au jiva me vakatotolo mai na gauna ya, mo vakadinadinataka kina na ka au tukuna tiko qo. Au jiva me yaco wale ga mai na vica na siga qo, me rawa ni vakadinadinataka kina na dina ni ka au tukuna tiko qo. Sa na qai lai laurai tu i kea, koya e lotu vakacabocabo ni soro tiko na nona vuvale, kei koya e vakararavi tu ena iyau ni vuravura. Sa na qai lai laurai na tagi, na yaluma, na rere. Ena qai yaco mai. Gauna vinaka ga qo. Me ulu ni vuvale o Karisito. Tara nomudou icabocabo ni soro. Au cava mada i kea. Ena yakavi nikua, kerea mada ga e dua na sere. Totoka tale na bula. Tou vakaitavi mada vei keda na masu ga ministry vocals, ena sere ena yakavi nikua, ni bera niu qai vakacavara tale yani. Tomana tale vakalailai, ena yakavi edaidai. levu na sere. Na vuvale era marautaka kina nodra vakacegu, nodra taqomaki, nodra cakacaka, nodra qito, nodra masu vata, nodra tuvatuva ka vata na vuvale. Qo ni sa veiliutaki, sa ulu Jisu, sa tu na icabocabo ni soro, na vuvale sa vanua vinaka sara ga ni da tiko kina. Ia ke sega, me raici ira na luveda, era sa na biuta tiko ga na vale me ra lako. Biuta tiko ga na vale me ra lako. Sa sega ni ra taleitaka na tiko i vale. Ia mai tuba ya e tiko kina na wolifa daukata. Tiko kina o ira na gata. E tiko mai tuba ya na veika vovou e sega ni caka tiko i vale, e tiko mai tuba ya. Ia, ke ra sa sega ni qarauni vakavinaka e loma ni matavuvale oqo, era sa na cici tuba. Baleta mai kea sa qai tiko kina o vuravura. Koya sa sega ni caka rawa tiko kina oqo e Viti me tarovi na basulawa. Tarovi na basulawa. Oca na ovisa. Udolu na ovisa e tu i Viti, sega ni tarova rawa. Sega ni tarova rawa na basulawa tiko qo. Sega ni rawa. Sega. Sega. I vei? A dodonu me tarovi yani i vale. O ta kei na e rau tiko ya. Rau tiko. O ta kei na me nodrau itavi me rau vakavulica na gone qo na ivakavuvuli vaKarisito me vinaka kina na lomana, na yalona. Me lako i tuba, sa dei o koya ke yaco mai o ira na wolifa daukata, sa dei tu o koya ena veika vaKarisito. Qo na ka me maroroya na vuvale. Masu vata, na lotu vata. Ni na lako i tuba, veitalia ga na veivakasesei, na veitemaki, na veika kece. Sa na sega. Ni na raica tiko ni na dua na gone sa sega ga ni muria na ivakavuvuli vaKarisito, o koya sa na cala ga. Sa na lako i tuba, sa na rawai ga. Vakavuvuli vaKarisito, donu vinaka na ka kece. Jisu rawa ni bulia na bula me cata kina o koya na matana, vakasisilataka na kena ikanakana, na kena gagadre, yali vakadua. Ya na ka rawa ni bulia o Jisu ena dua na bula ni tamata. Ni rogoca na vosa ni Kalou. Ke vakavulici tiko na gone na vosa ni Kalou. Ia, ke lako tiko ya, e dua na veil e tiko, dua na druka e tiko ena loma ni matavuvale. Qo tale ga na vanua e vulici tiko kina vakavinaka sara na dodonu. Na dodonu ni tamata yadudua, veilomani, na yalodina, veivakarokorokotaki, na duavata, na veilomani. E vulici ena loma ni matavuvale qo. Qo na kena koronivuli. E sega ni tiko mai tuba e dua. Tiko i ke. Tiko na matavuvale. Tiko na nomudou matavuvale. Na itovo e vakavulici e ke. Na veivakarokorokotaki e vakavulici ena matavuvale. Na veilomani e vakavulici ena matavuvale. Sega ni ra tomi iko mai tuba. I tuba qo e sega sara ni dua na ka e vakavulici kina, sega. Era lai tomi itovo ga mai kei na ivalavala vovou, ka ra mai vakamusuya tale tiko na noda ka vovou i loma qo. Koya oqo e ka bibi kina me tara tiko na icabocabo ni soro, me lumuti tiko o ta, me vosataka tiko na vosa ni Kalou, me tarai kina na yalodra o ira na gone. Sa bibi sara na ka au tukuna tiko qo. Dikeva tiko na noda vuvale, dikeva i Viti. Qai raica na ka e tukuna. O cei sara mada, o cei sara mada e vakasinaita tiko na vale ni veivosoti tiko qori? O cei? Ya na taro. O cei? O ira Hindus? O ira Muslim? E sega. O ira vakasinaita tu na vale ni veivosoti qori, na lotu vaKarisito. Na lotu vaKarisito. E sega ni normal ya. E sega. Kua ni da nanuma ni da sa rai tu yani qo, oh, it's normal. No. E sega. Biblically, e sega ni rawa, sega ni rawa ni da kaya, o, e sega qori tovo ni vuravura. Sega. Sega. Kua ni vakabekabea cake na lasu ya. E sega. E dodonu me lala. Sega ni dodonu me ra tiko i kea. Kevaka e maroroya na vuvale, na ulu kei na icabocabo ni soro. Rua na ka qo, ke maroroya na matavuvale, ena maroroya na Kalou na noda bula. Sega ni dua e veileti na tikina qo, kua ni kauta mai dua na vuku, kua ni kauta mai dua tale vakasama. E sega. E sega. E dodonu me lala ya. Ni ko sa biuta tiko iko ta me nodratou na Sunday school teacher, Me nona na dauvunau me qai veisautaki koya na gone oqo. Yaga na leqa. Baleta na gone oqo me veisau i loma ni matavuvale me raici Jisu ga kina. Tikina, drau vakaraitaki Jisu. Drau kua ni biu jeli tiko matadra na gone. Drau kua ni biu jeli. Loma ni vale oqo me vulica kina. Me vulica kina na Kalou, nona vakarokorokotaki, na veilomani, na itovo e vulici e loma ni matavuvale oqo. Na veidokai. Na qaciqaci e sa tu oqo vei ira na gone. E kau mai vei? Kau mai vei? I loma ni vale, loma ni vale, loma ni vale. Ya na vanua me laurai lesu tale tiko na gauna oqo. E dodonu meda vakaraitaki Karisito ena loma ni noda matavuvale. Vakaraitaki tiko kina, tuba ni dalawa yani, me kila oqo na vuvale vaKarisito, o koya oqo, lako mai kina o koya oqo. Oi, e dua tani tiko ga. Raici Josefa. Josefa. Josefa e kau mai vakabobula. Kau vakabobula. Eratou vesuki koya na tuakana. Biuti koya kina qara, dua na qara, tobu wai mamaca tu. Ratou volitaki koya. Lai volitaki sara vei Potifa. Ni lai volitaki vei Potifa, na gauna sa volitaki kina, ratou qai vakalialiai koya ratou Potifa. O cei nomu Kalou? Sa tukuna yani o koya volivolitaki. Qo o koya, o ira qo na Jiu. O ira qo dua tu ga na nodra Kalou. A? Dua tu ga. Tukuna sara o Josefa, io. I have only one God. Oi, e vaqo mai o Potifa. Oi, sa rauta mo tamata dravudravua tu, baleta e dua ga na Kalou. Keimami qo e levu neimami kalou. Ra qai veidredrevaki na kena vo. Josefa e lai tu i kea, e sega ni veisau vakadua. Rogoca na wekaqu, rogoca, rogoca. E sega ni rawa. Sa kena ivakadinadina o Josefa. Ni sa kau vakabobula, e sega ni veisau vakadua. Tukuna tiko o koya, o yau e dua ga noqu Kalou. E sega ni dua tale, veitalia, qai ratou tukuna o koya na matanivanua. Nikua oqo mo sa na vakavulici kina, mo na cuva na neimami Kalou. Tukuna o koya, sega. Au na sega ni cuva kina. Vakararawataki, sega ga, sega ga, sega ga. Qo na vanua e dodonu me tu kina o ira na luveda. Kevaka eda vakavulici ira me basika na vaKarisito ena noda vuvale. Sega sara ga, sega sara ga. Josefa. Taniela. Tu vakabobula o koya mai Papiloni. Tu vakabobula. Sega ga. Sega ga. Sega ga. O kemudou mo dou sa kania na kakana oqo ka vakarautaka mai na tui. Sega. O keitou tabu na kakana oqo. Keitou sega ni via kania, sega ni dodonu me keimami kania. Keitou kana drau ni kau ga. Sega. Na cudru na tui, kevaka ena raici kemudou ni dou malumalumu. Tukuna o Taniela. Sega. O keitou, keitou vakavulici mai, qo na ka me keimami kania, keitou na maroroya. Tovolei keitou mada na tini na siga. Tini na siga, laurai. Josefa, nona maroroya na ivakavuvuli mai vale, e au e dua ga noqu Kalou, sega ni rua. E dina ga ni mokulaki, biu i valeniveivesu, na ka e cakava na wati Potifa, rogoci au, tiko ga vata kei koya na Kalou. Ni lesu mai valeniveivesu ya, rogoci au na wekaqu. Laurai, ka tiko, koya qai Prime Minister. Prime Minister, valeniveivesu, kea sara. Wekaqu, dua tani. Dua tani na vuvale vaKarisito mai na vuvale vakaiyau, levu tu na ka e tu kina, sega tu ni lotu, qai nanuma tiko ni set tu na bula, e sega. E dua tani, o ira na luvemu era qai lai sotava na tagi i muri. Rogoca, ke o sa sega ni biuti Jisu vei ira, era lai sotava na tagi i muri. Na tagi, na marau dou kana tiko kina, marau ni vakailavo dou tiko kina, na tagi levu sa tiko mai muri qo. Au sa vosa vakaparofita, meu tukuna na dina, na vuvale me maroroi kina. Setareki, Mesaki, Apiteniko, sa tukuna vei iratou, ke dou sa sega ni cuva na Kalou qo, dou sa na vaka mai na bukawaqa. Kila na cava ratou tukuna? Kila, kemuni sa na tui, keitou kila neitou Kalou ena vakabulai keitou mai na bukawaqa qo. Raica mada, qo eratou na cauravou. Kena ibalebale, eratou susugi vakavinaka mai na nodratou vuvale ena vuku i Karisito, vuku ni Kalou. Susugi vakavinaka. Kua tale dua na kalou dou qarava. Kua tale. Kua tale. Ke mani cava na ka e yaco, kua, dou qarava tiko na Kalou qo, dua na Kalou vata kina. O, sa totoka. Keitou na sega ni cuva. Neitou Kalou ena vakabulai keitou mai kea. Rogoca mada na yaloqaqa e tu vei ira na gone qo. Ni ra susugi yani vakavinaka i vale. Rogoca na wekaqu, rogoca. Tou qai kaya vaqo vua na tui. Kevaka mada ga e sega ni vakabulai keitou, keitou na sega ni cuva na matakau. A? Ni ra tu vakabobula tu. Ratou veicoqacoqa kina matanitu. Sa kedratou itotogi dina na lako ni bukawaqa. Ia ni ratou lako yani kea, sa dua tale e tu mai kea. Na wekaqu, rogoca. Susugi ira vakavinaka na gone. Susugi ira vakavinaka na gone. Me ra vakaraitaki Karisito e tuba. Me ra vakaraitaki Karisito e tautuba ni bula. Dua tale, bula kina ena vuvale vaKarisito, e bula tiko kina e dua na tama, dua na tina, dua na gone, e rerevaka na Kalou. Na vuvale vaKarisito eratou bula kina o ratou na lewe tolu qo. Tama rerevaka na Kalou. Ke o dau mateni tiko, sa bera ni rerevaka na Kalou. Ke o lasa tiko i tuba, sega ni rerevaka na Kalou. Ke rua tiko na vale kuro se vica na ka e dau tukuni tu qo, sega ni rerevaka na Kalou. Na tiko tale ga e dua na tina e rerevaka na Kalou. Era rerevaka sara. They fear God. They worship God. They pray to their God. Era rerevaka, era rerevaka na Kalou. Na gone tale ga era tiko kina, they fear God. Era rerevaka na Kalou. Ena rerevaka na Kalou, sa itekitekivu ni vuku ena Jope 28:28. Wekaqu, ena yakavi nikua, qai nanuma ya. Tiki ni Vola Tabu. Meu ologa kece kina na ka au sa tukuna mai qo, na ka e tukuni me baleti Eparama. Vakatekivu wase 18, 19. Vakatekivu 18:19. Sa rauta me kalougata tu o Eparama kei na nona kawa me yacova edaidai. Me yacova mai edaidai, o ira na Isireli. Sa tiko o ira na Jiu, o ira na Iperiu. Eparama, qai o Aisake, qai o Jekope. Tou sa mai Isireli tu qo, tou lewe 12 na veitacini tu na Isireli. O Jekope qai vakayacani Isireli. Tou na luvena ratou lewe 12. Tawase na matanitu, 10 na vualiku, rua i ra, matanitu ko Juta. Matanitu Juta i ra, i cake o Isireli. Sa vinaka. Rogoca na Vakatekivu 18:19. Niu sa kila, niu sa kilai koya. Rogoca, qo na vosa ni Kalou. Niu sa kilai koya. Ta, kilai iko tiko na Kalou? Ta, e kilai iko tiko na Kalou? Niu sa kilai koya, ni na vakaroti ira na luvena kei na nona mataqali era na muri koya. Niu kilai koya tiko o yau. O koya na vakaroti iratou na luvena kei na nona mataqali era na muri koya. Raica mada qo. Na vakabauta e tu qo. Ta, kemudrau na itubutubu, e cava tiko? Era na muri kemudrau. Era na lakova na mawe ni yavamudrau. Era na qaravi Jiova. Era na lotu vei Jiova. Era na lotu vei Jisu. Era na qaravi koya na marau. Kevaka drau sa na yali yani, o ira na gone qo, se drau sa tiko ga ni ra lako i tuba, e cava? Cava na ka era lai vakaraitaka i tuba? Au vakadinadinataka na malumalumu ni noqu veisusu. Au vakadinadinataka tiko. Fail tiko e levu na noqu tikina ni veiqaravi ena lesoni cakava tiko. Sega niu donu sara tu ga ena lesoni cakava tiko. Kila tiko ni tu na noqu malumalumu vei iratou na noqu luve, na luvequ, na noqu susugi iratou. Tu na noqu malumalumu tiko. Ia au sa via tukuna tiko na ka sa raica mai na Kalou ena dua na tama. Au kilai koya, au sa kilai koya. O koya na vakaroti iratou na luvena, nona mataqali, o ira na muri koya. Rogoca, era na vakabauta tale ga na sala i Jiova. Rogoca, era na vakabauta tale ga o tama, o Eparama. Tukuna tiko o koya, o koya na vakaroti ira, era na muri koya, era na vakabauta tale ga na sala i Jiova. Vakacava o ira na luvemu? Ni ra sa biuta na vuvale, era sa na vakabauta na Kalou o Jiova? Era vakabauta me vakataki Josefa, me vakataki Taniela, me vakataki Setareki, Mesaki, Apeteniko mai Papiloni. Ratou na lewe va ya, ratou na cauravou kilai ni ratou dau masu, ratou dau masu, ratou dau masu. Era na vakabauta tale ga na sala i Jiova. Rogoca, rogoca, rogoca. Me kitaka na ka dodonu. Vakatekivu 18:19. Era muri vakabauta na sala i Jiova, me ra kitaka kina na ka dodonu. E sega tale ni dua na sala dodonu ena vakatura e dua na tamata e vuravura oqo me da mai muria, sega. Ke sega ga ni sala e vakatura o Jiova, sa cala na sala. Au lesuva tale qo. Kua ni nanuma ni dua na sala ena vakamuria me vakatura na tamata me na donu. Sega. Sala ga i Jiova. Sala kece ga sa dodonu vua na tamata, sa tini ga ki na rusa. Rogoca sara ya. Ia na ka e tukuni me baleta na vuvale oqo o Eparama, ni kilai koya na Kalou, O koya na tukuna na ivakavuvuli, na ivakasala, na ivakaro vei iratou na luvena, kei na nona mataqali eratou na muria. Era na vakabauta na sala i Jiova, era na kitaka na ka dodonu. Ke via lala na valeniveivesu, vuvale. Vuvale, me yavutaki kina na ilakolako. Me tekivu kina na toso ni lotu. Ke via bulabula na lotu, na vuvale me sa tekivu kina. Sa gauna vinaka oqo. Macawa lako mai oqo, na macawa tale ni vuvale lotu Wesele. Lesoni vinaka vakarautaki tiko kina. Meda sa tekivu na bula raraba ena gauna oqo, ena lotu Wesele, o ratou sa vakabibitaka sara ga na vuvale. Sega tale ni dua na ka o ratou vakabibitaka. O ratou sa lako tu ga oqo ena ka ni vuvale, vuvale, vuvale. Baleta qo ga na wakatu, me vinaka na matanitu, me vinaka na lotu, me vinaka na vanua. Sautu na veika kece oqo, vuvale, vuvale, me tekivu mai na vuvale. Ka kece. Oca, me kitaka na ka dodonu. Ke bale o ira na gone, ni ra sa na qaravi vakavinaka, ka na cakava oqo, era na kitaka na ka dodonu, sega ni dua na ka ca. Sega ni dua na ka ca. Au nanuma ni sa domoni Josefa tiko mai oti Potifa. A domoni Josefa mai. Tukuna na marama oqo, o Potifa na watiqu e lako tu. Kedaru duadua sara, daru sa tu ena vale levu oqo. Kedaru duadua. Ra na temaki sara ga na cauravou oqo ena vosa ya. Vosa ya. Qai tukuna o koya, sega sini rawa. E tabu vei au. Na noqu turaga o Potifa, solia kece vei au na ka kece meu lewa e loma ni vale oqo. Kece meu lewa. O iko ga e tabu vei au meu tara. Aga, o iko ga sega ni solia vei au. Kena ikarua, mo kila sara vinaka, e tabu vua na noqu Kalou na ka o sa via cakava qori. Mo mai vinakata me daru moce vata, me daru veiyacovi, qori e tabu vua na Kalou. Vakacava o keda na kai Viti, keda na iTaukei? E rawa li ni vaya? Dua na marama e lewa tu na ka kece ga e nona tu, qai marama totoka na wati Potifa. Sa rawa vua na cauravou oqo me vakaio baleta cava? Sega tale ni dua e raici rau. Sega tale ni dua e raici rau. Ia, na ka e susugi kina o koya mai vale, kau bolea tiko kina na noda Viti, me lala na valeniveivesu ya, me sa tekivu ena gauna oqo. Me oti na maruana, de tekivu na gauna oqo na noda veivuvale. O ira kana maruana tu qo, lako ga ni vale. O ta ga kina e tiko i vale. Oti ga ra lesu tale mai vale. Me da tekivu o keda. Na mateni cau tu qo e tiko ga i vale. Era oti ga ra lesu mai vale. Sega ni ra tu ga ni maliwa lala. Era lesu tale mai vale. O ta na e tiko i vale. Me kitaka na ka dodonu. Rogoca, me vakayacora kina vei Eparama ko Jiova na ka sa vosa kina vua. Ni sa vinaka o ira na gone, na veika kece, qaravi vakavinaka na vuvale, o ni na raica ko na sautu na veika kece e yalataka na Kalou ena yaco mai na noda matavuvale. Ke levu na ka e tatavutuvutu tiko, e levu sa na masulaki ni vuvale. Qo e leqa, qo e leqa, qo e leqa. Ta, na, o kedaru ga daru leqa tiko. Daru vakamuria mada na ivakavuvuli sa lako tiko yani qo. Ulu, cabocabo ni soro. Qai muria na ka e tukuni tu qo me baleti Eparama. Au vakaruataka, au se vakatolutaka na tiki ni Volatabu qo. Vakatekivu 18:19. Vakatekivu 18:19. Qo na yavu sara ga. Me maroroi kina na ilakolako nei Viti. Me ra cegu na ovisa. Me ra cegu na ovisa ena nodra cakacaka. Ko na basu lawa, na veika kece da vakarogoca tu qo. Rogoci au, i vale. I vale. Wilika tale ta. Na Vakatekivu 18:19. O sa tiko i ke na nomu veiqaravi me vakataki Eparama, se sa yali, se sa sega. O vuravura ena sini walia rawa na leqa oqo. O vuravura e sini tu vua e dua na ivakavuvuli. Matanitu e sini tu vua e dua na ivakavuvuli. Na lotu e sini tu vua e dua na ivakavuvuli. Na vanua e sini tu vua e dua na ivakavuvuli. Na ivakavuvuli tu ga vei Karisito. Karisito ga me vakavulica. Koya ga na Kalou ka tekivu na matavuvale oqo, koya tale ga e biuta tu mai na ivakavuvuli. Meda muria. Meda muria. Me muria na veivuvale. Sa kena iotioti. Na vakaliuci kei na qaravi ni Kalou sa ivurevure tu ni kalougata i Eparama kei na nona kawa. Solia tale ga vua na veitavi lelevu me qarava ena vuku i Jiova. Na nona vakaliuca ka qarava na Kalou e dua na tama oqo. Sa ivurevure tu na nona kalougata kei ira na nona kawa. Koya sega sara tu ga ni qaravi Kalou. Qai lai kacivi mai. Nona lai kacivi mai oqo sa lako mai, sa qai mai levu na vakatovolei, me yacova sara ga na iotioti ni vakatovolei ni sa qase tu, qai vakaluveni. Sa 199. O Sera, 100 tu o koya. Rau sa qase sara tu ga. Sa qai rau vakaluveni. Qai tukuni me rau vakaluveni. Sa dredre o Sera. Sera e dredre. E dina. Sa tukutuku lialia sara ga. O cei me vakaluveni tale tu ni sa qase qo 99. Sa qase tale ga o no tutua sa tiko qo. Sa qase. O qai me tukuna tu vei au niu na vakaluveni. Dredre. Qai tukuna mai o lomalagi, qai tukuna o koya tu mai. O Sera, Sera, a cava o dredre kina? E lasa vei iko na ka e tukuni ya? Qai tukuna o Sera. Aha, au sega ni dredre saka. Sega, o iko a dredre. Rogoci au. Gauna vata qo o na keveta kina e dua na luvemu. A dua na ka. Rogoca, ni sa yaco i kea, rogoca mada na dina ni turaga qo. Nona yaco i kea, ni sa dua ga na luvena ni sa qase. Sa qase mai. Rogoca. Qai tukuni tale vua, lai vakamatea na luvemu. Lai vakacabora na gone qori. Ha? O yau sa vaka, a. Eparama, sega tale ni dua na taro. Me bau taro, ha? Vakacava na Kalou, sa qase mai sa qai dua ga qo. Sega. Eparama, sa tukuna na Kalou, lai vakacabora na gone qori. Ha? Eda taroga keda. Vakacabori tale na dua qo. Rogoca. Sega ni taro tu o Eparama, sa kauta sara ga. Ratu, i vei na isoro, na nodaru isoro? Na gone qo sa kila, rogoca. E taro na gone qo, baleta e kila tu o koya na ivakarau ni vakacabo isoro. Sa tu qo na buka sa waqa tu. Sa tu qo na buka. I vei na lami me isoro, i vei? Keda sa rau tiko, kena ibalebale na gone qo sa matau vua na nona raici tamana ni vakacabo isoro tiko. Sa taro kina o koya. Baleta sa matalia vua, vaka e ka vou vua, ni raica, ei, keirau lako tiko qo kei Ratu, e sega ni dua na ka e kau tiko. Rogoca, o ira na gone sa dau taro mai, ni ra kila, ei, sa sega ni caka tiko na lotu i vale. Sa sega ni caka na lotu ni mataka qo, o ira na gone ra dau taro mai vale. Wekaqu, rogoca. E vaqo o Eparama. Kua ni caka. E, na Kalou, sa tiko mai, sa tiko. Rau lako cake. Vesu na gone, vakarau vakamatei sara tu ga. Wekaqu. A qai vosa mai o lomalagi. Eparama. Au sa kila ni o sa vakabauta tiko. Sa sega ni bureitaka na luvemu e dua. Ia na nomu dina ya. Sa vakalougatataki au kina. Nona ka me yacova edaidai. E ciri na Jiu, na veiyasai vuravura, era tamata vutuniyau, na veivanua era dui tu kina, na mani milionea, o ira Jiu. Mai na veivakalougatataki ya, me yacova tiko mai na gauna oqo. Yacova na gauna oqo. Isireli, vanua dravuisiga. Vanua mamaca. Qai kila, rogoca sara. Nona dina, na qase qo. Rogoca nona dina, kei na nona vakarautaka nona vuvale me vaka na sa wilika tiko. Rogoci au sara. O ira kece na dauteitei vuravura oqo, ra lai vuli toka ga kea. Ra lai vuli toka ga kea. Ia vanua dravuisiga. Ra qai lai vuli tale mai kina na veimatanitu lelevu kece oqo, ra lai vuli. Ka ni teitei tale mai kea. E sa dua na ka. Na vuku e tu vei iratou, duatani sara na ka. O cei e cakava oqo? Rogoci au. Nomu kawa, nomu kawa, nomu kawa. Ni ko sa rerevaka na Kalou, kemudrau vakaveiwatini, mo dou sa cuva na Kalou. Oqo na ka era na tamusuka mai na gone era muri mai. Era na muri mai, sega ni cava, sega ni sega. Era kalougata. Ni drau na lako yani, Kalou ena maroroi ira na deu. Au dau tukuna vei iratou na gone, oqo na ka cecere duadua me biuta e matamudou. Mo dou kilai Jisu Karisito, mo dou qaravi vua. Oqo na ka cecere duadua. Sega ni milioni na dola, sega. Oqo na ka cecere duadua me biuta e matamudou. Meu vakatavulici kemudou, mo dou kilai Jiova. Dou sa kilai Jiova, dou na kalougata kina ena veisiga ni mataka. Na wekaqu, au sa cava kea na yakavi nikua. Sa vakanuinui ni da na nanuma Vakatekivu 18, 19. Vuvale, vuvale. Ke via vakalougatataki nomu kawa, dua na udolu itabatamata, me vaka e tukuna na iVola Tabu, ena Lako Yani 20, 5 kei na 6, rogoci au. Na Kalou. Na Kalou. Na Kalou. Koya ga tekivu na matavuvale, laiva tale vua na nomu matavuvale. Otioti ni sere, 317, ni sere sa kalougata dina tu na vale. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai ena yakavi edaidai. Kalougata tiko ni vakacegu vinaka. sa neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na itukutuku ena bogi nikua. Sa nuitaka ni na vukei kina neimami bula na itubutubu ni sa dua na druka levu sa tu edaidai kei na vakaraitaki na veika e tu mai valeniveivesu. Sega ni dua na veibaki kei na ivakatakilakila sa lala na valenilotu. Kei na ivakadinadina sa leqa na vuvale, era sa na oca na ovisa ena levu ni basulawa. Sa tukuna mai ni sa kavoro leqa na matavuvale. Sa yali mai na ka o ni a kaciva kina ka vakarautaka kina me mai vakatawai vuravura vakatubukawa, me ra vinaka na lewe i vuravura ni ra sa kilai kemuni. Sa vakadinadinataka tu oqo na malumalumu, na leqa ni veisusu mai na veivuvale. Sa yaco tu ga kina oqo na veikoronivuli, na veivalavala vakarau kaukauwa eso, na kucu, na laba, na veivalavala e tu oqo. E sega ni baleta tale e dua na ka. Kei keimami me keimami raica ni vuvale ko e dodonu me susugi kina na tamata me vinaka ka dodonu, me vaka keimami sa rogoca nikua, ka kalougata kina o Eparama kei na nona kawa. Keimami sa calata vakalevu edaidai. Kei keimami me vakavoui tale mada neimami raica neimami matavuvale. De keimami sa mai wele na ka e sa rawati. Tiko vinaka, vale vinaka, levu na motoka, cakacaka vinaka, levu na ilavo. Ia Turaga, keimami lomana na veika kece oqo baleta mai muri oqo era na tagi, era na yaluma, baleta sa sega na nodra inuinui. Ni vukea na veivuvale kece me ra tara cabocabo ni soro, me ulu ni cabocabo ni soro ni vakaisalataki vakaturaga, ni dabe ena idabedabe ni veiliutaki ena veimatavuvale me ra qaravi kemuni. Isa Turaga, ni rogoca na masu sa caka vei kemuni. Kevaka e dua na vuvale sotava tiko na leqa, dredre na tagi, na rarawa, ni qai vakalougatataki ira. O ira kece na vuvale era veitawasei tu oqo ena vuku ni tauvimate, ni vakabulai ira na tauvimate, ni vakacegui ira na veivuvale era tiko ena nodra veimatavuvale ena gauna oqo, ka ra sogoti tu ena vuku ni tauvimate oqo. Vakalougatataki ira na veiqaravi, solia tiko vei ira na kaukauwa kei na bulabula vinaka me qaravi kina vakavinaka na itavi na vuniwai, na nasi, totaka na nodra veiqaravi, minisita ni bula, vunivola tudei, vakalougatataka na nodra bula, veiliutaki ni turaga na Prime Minister. Ni qai veivakalougatataki me toso tiko na qaqa kei na kaukauwa, me kakua ni ririko ena nona vakabauti kemuni ka vakararavi kina, me toso kina ki liu o Viti ni mataka. Rogoca na masu sa caka vei kemuni. Vakalougatataka na veivuvale kece sara e Viti. E dua e tagi tiko ni tavana wai ni matana, leqa ni kakana, na leqa ni ka vakailavo, ni veisotavi na Kalou, na Kalou sautu levu tu vei kemuni na ka kece ga. Na masu sa caka ena yaca i Jisu. Sa kerei na nomuni loloma, loloma i Jisu, vakacegu, veitokani ni Kalou na Yalo Tabu sa neimami vata edaidai, veigauna kece ga me kakua sara ga ni Emeni.